ʻĒmeni. Haleluia. Tau fakafetaʻi ai, tau fakamālō ki he ʻOtua, tau toe femātaaki ʻi he pongipongi fakaʻofoʻofa ko eni, ko e ʻofa ʻataʻatā pē ʻa e ʻOtua. Pea ʻoku tau ʻi heni koeʻuhi ko e ngāue ʻoku fai, ko e pō leʻo foki. Ko hono malangaʻi ʻa e ongoongolelei ko Sīsū Kalaisi, ko e fakaʻilonga ia ʻa e fonongaʻanga naʻa tau fai mai. Pea ko hono ʻamanaki eni ke ʻosi ʻa e taʻu ko eni, pea tau hoko leva ki he 2013. Ka tau fakafetaʻi, tau fakamālō ki he ʻOtua, koeʻuhi ko ʻene tauhi ʻoku fai maʻatautolu. Tau hanga ki he ʻEiki ʻi he lotu. ʻOtua Māfimafi, ko koe ko ʻemau Tamai taʻengata mo hoʻo ʻaloʻofa ʻAfiona. Tuai ke mau lea kuo ke ʻosi ʻafioʻi, mau fakafetaʻi, mau fakamālō kiate koe ʻOtua. Vaʻa hala naʻe fai mai ai e fononga ʻo mau aʻusia mai ʻa e ʻaho mo e māhina fakaʻosi ko eni, ke mau hanga atu ki muʻa ki he taʻu foʻou na. Ka ʻoku ou lotu ʻOtua kiate koe. Fakamālō hoʻo tataki, fakamālō hoʻo tauhi. ʻA e ʻaho ko eni mo e pō ko eni, e folofola ʻoku ʻamanaki ke ʻoatu ʻi he ʻea, ke tāpuekina, ueʻi ha ngaahi laumālie ke nau tali koe Kalaisi ki loto ki heʻenau moʻui. Ka ʻi ai e lelei mo e lāngilangi kotoa pē ʻo hoʻo folofola ʻi he ʻaho ko eni, fakafoki ke teunga ʻaki pē koe ʻia Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Haleluia. Tau fakafetaʻi, tau fakamālō ki he ʻOtua, koeʻuhi ko e malanga pe ko e talanoa ʻoku fai mei he folofola ʻa e ʻOtua, ko hono malangaʻi ʻo e pō leʻo. Kapau te tau vakai ki he anga e fonongaʻanga naʻa tau fai mai, tau fakamanamanatu ange mei Sānuali ʻo aʻu mai ki he ʻaho ko eni, lava lelei pē ke manatuʻi pea manatuʻi ʻa e ngaahi meʻa, mo e ngaahi ngāue, pe ko e hā e ngaahi meʻa naʻa ta fai ʻi he taʻu ko eni ʻo ta aʻusia mai ʻa e māhina fakaʻosi, ʻamanaki eni ke tuku ʻa e taʻu ko eni ke mavahe atu, ka ta laka atu ki muʻa ki he taʻu foʻou. Ko e hā nai, ko e fehuʻi kiate kitautolu, ko e hā nai e ngāue naʻa ta fai ʻaonga ʻi he taʻu ko eni? Naʻa ta fai ha ngāue ʻaonga maʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, pe naʻa ta ngāue pē maʻataua, ngāue pē maʻa hota fāmili, ngāue pē maʻa e māmani ko eni, halaʻatā ha ngāue maʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi? Fakamanatu pe naʻe fai haʻo lotu fāmili mo fāmili, pe naʻe foaki hoʻo moʻui maʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ʻi hoʻo fanongo ki he ngaahi malanga ʻoku ʻalu atu mei he ʻea. Te lava ke te hanga fakamanatu ʻa e ngaahi lelei kotoa mo e meʻa taʻetaau kotoa pē naʻe fou ai ʻete moʻui. ʻOku ou fakafetaʻi, ʻoku ou fakamālō ki he ʻOtua koeʻuhi ko ʻene ʻofa, ʻa e fai mai ʻa e fononga, hake he moʻunga, hifo he teleʻa, ʻalu pē ʻo aʻa ʻi Havai. Ngaahi meʻa kotoa pē haʻahaʻa ʻo natula, ka ʻoku kei fai pē tuiaki mo hono ngāueʻi ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Koeʻuhi ko e hā? Ko e hounga ʻa e ʻofa naʻe fai ʻe Kalaisi Kalevale, lave ai ʻeku moʻui ʻo aʻu ki he ʻaho ko eni. Pea ʻoku ou fakamanatu kiate kitautolu ʻa e ʻaho ko eni mo e taʻu ko eni ʻa e ngāue naʻa ta fai. Kapau te ta vakai ki he anga ʻa e fononga ʻa e kakai ʻIsileli he toafa. Naʻa nau fononga ʻi he toafa. Naʻe ʻuhinga hono taki kinautolu ʻi he fuʻu taʻu ʻe 40, koeʻuhi ko ʻenau loto fefeka. Koeʻuhi ko e ʻikai ke lava ke nau tauhi e folofola ʻa e ʻOtua. ʻOmi kinautolu ʻe he ʻOtua mei ʻIsipite, mei he pōpula. Nau aʻu mai ki he toafa, nau tauʻatāina, nau faʻiteliha, ʻikai ke nau toe tauhi ki he ʻOtua, ka nau fai e ngaahi ʻulungaanga taʻemaʻa, taʻemāʻoniʻoni. Pea tuku ai kinautolu ʻo nau hē ʻi he toafa ʻi he fuʻu taʻu ʻe 40. Ka hili ia ʻoku ofi pē ʻa e kolosi ia ki he fonua talaʻofa. Aʻu mai ki ha kuonga houhau e ʻOtua. Hā e meʻa naʻe hoko? Naʻe fakaʻauha ʻa e toʻu tangata ko ia ʻi he toafa. Kae ʻalu hake ʻa e toʻu tangata, ʻenau ngaahi fānau, ʻo nau aʻusia ʻa e puleʻanga ʻa ia naʻe talaʻofa ki ai ʻa e ʻOtua naʻa ne foaki kia ʻĒpalahame, ko ʻAisake, ko Sēkope. Naʻe fakaaʻu ʻi he toʻutangata ʻenau ngaahi fānau ki he fonua talaʻofa. Fakafetaʻi ki he ʻEiki kāinga Tonga, he ngaahi ʻaho ko eni. Koeʻuhi ʻoku pehē pē anga ʻeta fononga. Ta fononga mai, fononga mai mo e ngaahi meʻa kotoa ʻo aʻu, meimei aʻu ki he feituʻu ʻoku ʻi ai e tepi, ta holomui kitaua. Ta hanga taua he ngaahi meʻa ʻa māmani. ʻA kinautolu naʻe foaki ʻenau moʻui, pe ko e taʻu ʻe fiha ʻenau fononga mai, pea nau fononga mai he toafa. ʻOku hā hono ngaahi haʻahaʻa, ʻoku vela, ʻoku taʻe ʻi ai ha meʻatokoni, taʻe ʻi ai ha vai, ʻoku ʻi ai e ngaahi haʻahaʻa ʻo e moʻui. Pea hē ai ʻenau moʻui ʻo ngalo ʻiate kinautolu ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Pea nau siʻaki ʻa e fononga. Nau afe kinautolu ʻo nofo ʻi he lata, ʻi he ngaahi meʻa ʻa e māmani ko eni, kae ʻikai ke lava ke nau aʻusia ʻa e fonua ʻo e talaʻofa. Fai mai e fononga ʻa ʻIsileli, ʻo nau aʻu mai e fononga ni, fakaaʻu ʻe Sōsiua ʻa e fononga. Lava ke meaʻi kotoa pē ʻe kitautolu e talanoa ko ia, ʻa e folofola ʻa e ʻOtua. Talamai he folofola ʻi he ʻaho ko eni, ʻamanaki ke nau aʻa ʻi he vaitafe ʻi Soatani, ki he fonua ʻo e talaʻofa. Folofola ʻa e ʻOtua kia Sōsiua. Tala e ngaahi meʻa kotoa pē ke nau muimui ai, ke nau aʻu ai ki he fonua talaʻofa, koeʻuhi ke nau talangofua ki he meʻa ʻoku folofola ki ai. Pea naʻe pehē e folofola ʻa e ʻOtua kia Sōsiua: Ko e taimi ko ē ʻe tuʻu ai e ʻafe ʻa e kau taulaʻeiki ʻi loto Soatani mo e puha fuakava, pea mou kolosi leva ke mou aʻu ki he fonua ʻo e talaʻofa. Talamai heʻene folofola, tau vakai ange mei, ko e toko 600 naʻa nau fai ʻa e kolosi ko eni. Folofola leva ʻOtua, ʻi he kolosi ko eni, kuo pau te mou toʻo e maka mei loto Soatani, te mou fua ia, fakalau ki he matakali ʻo ʻIsileli, ko e maka 12, te mou fua ia ʻo toʻo ʻo ʻave ki ʻuta. Mou fanongo mai ki he folofola ʻa e ʻOtua, tau fanongo ki ai. ʻI he tohi ko ia ʻa Sōsiua vahe 4, veesi 3. Pea mou fekau kiate kinautolu ʻo pehē, mou toʻo mei he loto vai, loto Soatani, mei he potu naʻe tuʻu maʻu ai ʻa e vaʻe ʻo e kau taulaʻeiki, ʻa e maka ʻe 12. Pea mou fua ia ʻo ʻave, ʻo tuku ki homou ʻapitanga, ʻa ia te mou mohe ai ʻi he potu ni. Koeʻuhi, veesi 6, ke hoko ia ke fakaʻilonga, ʻo ka fehuʻi ʻe hoʻomou fānau ki he ʻuhinga, ʻe hoʻomou fānau ki hoʻomou ngaahi mātuʻa ʻamui ʻo pehē, ko e hā hono ʻuhinga ʻo e ngaahi maka ni? Pea te mou tala kiate kinautolu, naʻe motuhi ʻa e vai ʻo Soatani mei he ʻao ʻo e puha ʻo e fuakava ʻo Sihova, ʻi heʻene aʻa ʻi Soatani, naʻe motuʻa ai ʻa e vai ʻo Soatani, pea ko e ngaahi maka ni, ko e meʻa fakamanatu ia tuʻu maʻu ki he fānau ʻa ʻIsileli ʻo taʻengata. Haleluia. Tau fakafetaʻi, tau fakamālō ki he ʻOtua. Ko e talatalaifale eni e folofola ʻa e ʻOtua. ʻO aʻu mai ki he folofola ʻa e ʻOtua, ʻi he taimi ko ē ʻe mamaha ai ʻa e vaitafe pea aʻa ko ē ʻa ʻIsileli, te mou toʻo e maka ʻe 12. Pea te mou fua e maka ko ia ʻo tuku ki ʻuta. Pea te mou toʻo e maka ko ia, pea ka ʻeke ʻe hoʻomou ngaahi fānau, ko e meʻa ke mou tala. Ko e fakaʻilonga ia naʻe fakamamaha ʻe he ʻOtua ʻa Soatani, ʻa e vaitafe, kae aʻa mai ʻa ʻIsileli ki he fonua ʻo e talaʻofa. Ko e fakaʻilonga ia ki he toʻutangata ke tala ʻe he mātuʻa mo e mātuʻa ki heʻenau fānau mo e fānau. Kāinga Tonga, ʻi he ngaahi ʻaho ko eni, ko e hā nai e meʻa ʻoku ke fakamanatu ʻaki ʻa hoʻo fānau? Ko e maka ko eni, ko e maka ko Kalaisi. Meʻa ni kuo ke tali ʻa Kalaisi ki loto ki hoʻo moʻui. He ʻikai ke ta toe lava ke taua hangē ko e folofola ko eni, ke fua ha fuʻu maka, ke ta ʻalu mo ia ki ʻuta, ta tali ko e haʻu ʻa Kalaisi, ka ta fua, ʻikai. Ko e tangata pe ko e fefine, ta fakafetaʻi koeʻuhi ko e Laumālie Māʻoniʻoni ʻo e ʻOtua. Ko e maka ia ʻoku fakaʻilongaʻi ʻaki ʻa ʻene kakai he ngaahi ʻaho ko eni. Ko e tangata pe ko e fefine ʻoku ne tali ʻa Kalaisi ki loto ki heʻene moʻui, ko e maka mahuʻinga ia. Ko e maka ia moʻui, ko e Laumālie Māʻoniʻoni, ko Kalaisi Sīsū ia. Fakafetaʻi muʻa ki he ʻEiki, ka ke ha fononga te ta fai, ʻo tatau mo e fononga naʻe fai ʻe ʻIsileli. Fepaki mo e ngaahi faingataʻa kehekehe. Ka neongo foki ia ʻeku vakai atu, neongo ko e ngaahi fononga naʻe fai ʻe ʻIsileli, ko e ngaahi fononga ʻoku fuʻu lahi pea ʻikai ke nau aʻusia e toʻutangata. Ka naʻe lelei ange fononga ko ia, he naʻe ʻasi e ngaahi faingataʻa ia. Naʻe ʻasi e ngata, naʻe ʻasi e fanga manu fekai, naʻe ʻasi e sikopio. Ko e taimi pē houhau ʻa e ʻOtua, ʻasi mai e ngaahi meʻa ia, fakamamahiʻi kinautolu. ʻOmi e mahaki fakaʻauha, haʻu e ngaahi faingataʻa ʻo fakamamahiʻi kinautolu. Ka nau fai pē ʻa e fononga, ʻo nau aʻusia mai e toʻutangata ʻenau fānau, ʻo nau fakaaʻu e fononga. Mo e ngaahi meʻa naʻa nau haʻu ai, ʻoku ou pehē au, naʻe lelei ange ia. He naʻe ʻasi ia ki tuʻa, pea lava ʻo faitoʻo. Ko e fononga ia ko eni ʻoku ta fai ʻe kitaua, fuʻu faingataʻa. He ʻoku puli ia ki loto. ʻOku ta fononga ʻamanaki ke ta hoko ki he 19, ki he 2013. ʻOku ta fononga kitaua mo e meʻa ko ia. ʻIkai ke ʻasi ia ki tuʻa, ka ʻi loto ia kitaua. ʻOku ʻi ai loto, ʻoku ʻi ai kitaua, ʻa e loto tāufehiʻa, ʻa e loto meheka, ʻa e loto taʻefakamolemole. Ko e ngaahi faingataʻaʻanga ia e fononga ʻoku ta fai ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi he ngaahi ʻaho ko eni. ʻIkai ke lava ke ta tali ʻa Kalaisi ki loto ki heʻeta moʻui, koeʻuhi ko e fonu ʻa loto ʻi he ngaahi meʻa ko e tāufehiʻa, ngaahi meʻa ko e fai angahala. ʻOku nofo ʻi loto ʻia kitaua. ʻIkai ke lava ke tali ʻa Kalaisi, ke ʻomi ʻa e maka ko ē ko e fakaʻilonga, ko e Laumālie Māʻoniʻoni ʻo e ʻOtua, ke fakaʻilongaʻi ʻaki ʻa ʻeta moʻui, ke ta moʻui ʻa hota laumālie, ka ta moʻui ʻaki e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Kāinga, ko e folofola ko eni ke ta fanongo ki ai pea ʻikai ke ngata ai, ta fononga ʻaki ia. ʻAmanaki eni ke ta hū atu ki he taʻu ko ē. ʻOku ʻoatu heni ʻa e kole. Tukuange e ngaahi meʻa kotoa pē naʻe fai mai ai e fononga. ʻOua te fai ha sio ki mui. Tatau ai pē pe ko e hā. Hanga pē koe ki muʻa, tāketi ki muʻa. He koeʻuhi ko e hā? Ko e Laumālie Māʻoniʻoni ʻo e ʻOtua ʻoku ʻiate koe pea mo au. Ko hono taʻataʻa ko ia ʻiate koe mo au. Tatau ai pē pe ko e hā. Lea mai māmani kia kita. Lea mai ʻi he hā mo e hā. ʻOua. Hanga pē koe ki he kolosi Kalevale. Ko e taʻataʻa ʻo Kalaisi, ko e maka fakaʻilonga ia. Pea ke tala ki hoʻo fānau. Pea ʻoku ou fakafetaʻi fakamālō ki he ʻOtua. Kau faifekau, ʻa kimoutolu lava ʻo malangaʻi e ongoongolelei ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Koeʻuhi ko e hā? Ko ʻetau tala ia ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ʻo e ʻOtua. Hangē ko e folofola ko ē ʻa e ʻOtua, ke tō e maka ʻi Kilikali. Koeʻuhi ko e hā? Ke ʻeke pea mou tala mātuʻa ʻa e lelei naʻe fai ʻe he ʻOtua maʻamoutolu ʻo aʻu mai. Ka ʻoku ou fakafetaʻi, ʻoku ou fakamālō. Koeʻuhi ko e ngāue ʻa e ʻOtua, lava ke tau ʻomi he ʻea, ke tau lea ʻaki, ke langa ai ʻa e tui ʻa e kakai, pea ʻikai ke ngata ke nau tali e maka ko Kalaisi ke nau moʻui. Pea ʻalu pē he toʻutangata ki he toʻutangata ʻa hono malangaʻi e ongoongolelei ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko e maka ia ʻoku moʻui ai e tangata, ko e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻIkai ke ta toʻo ha maka tō, ka ko hota laumālie ʻoku foaki ʻa hota loto maʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko e maka ʻoku fiemaʻu ʻe Kalaisi. Kāinga Tonga ʻi he ʻaho ko eni, ʻa koe ko ena ʻoku ke fanongo mai ki he folofola ʻa e ʻOtua, ʻa e fononga ʻana ke fononga, ʻamanaki eni ke ke hoko atu ki he taʻu foʻou. Fiemaʻu ʻe he ʻOtua ke tukuange ʻa e ngaahi meʻa kotoa pē, ʻa e loto taʻemaʻa, ʻa e ngaahi meʻa ʻoku ke ʻilo pē ʻe ko e anga ʻa e fononga. Fakatomala ʻeta moʻui, kae lava ke ta hū ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Tatali ʻa Kalaisi ki loto ki heʻeta moʻui, ko e maka ia ʻoku fiemaʻu ke moʻui ai e tangata he ngaahi ʻaho ko eni. Foaki hoʻo moʻui maʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ka ke hū ʻaki ia ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. ʻOku ʻi ai e fakaafe kiate koe. Fanongo ki he folofola, ko e taʻu fakaʻosi eni, pea ko e taʻu eni, ko e malanga fakaʻosi eni ʻo e taʻu ko eni. Talu ʻemau lele mai, fakatokangaʻi e ngaahi fakaʻevangeliō ʻi he taʻu ko eni. Meʻa ni kuo foaki, kuo ke fanongo pē ki he folofola ʻa e ʻOtua ka ke tuku noa. Meʻa ni, kuo ʻi ai ha foʻi tokotaha, pe ko ha toko ua kuo foaki ʻene moʻui maʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Foaki hoʻo moʻui maʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ʻi he taʻu ko eni, ka ke hū mo ia ki he taʻu foʻou, ko ke fakaʻilonga ʻaki koe ʻa e taʻataʻa ʻo Kalaisi, ko e maka ia ʻoku mahuʻinga ke ke tuku fakaholo ʻi hoʻo fānau. ʻOtua Māfimafi, ʻoku ou fakafetaʻi, ʻoku ou fakamālō kiate koe koeʻuhi ko e folofola ʻo e ʻaho ko eni. ʻOku ou lotu kiate koe ko kinautolu ʻoku nau fanongo ki hoʻo folofola he ʻaho ko eni. Ueʻi honau loto, ueʻi honau laumālie, ke nau sītuʻa mei he ngaahi meʻa kotoa pē naʻa nau fou ai e moʻui ʻi he taʻu ko eni kuo mau ʻamanaki ke mau sītuʻa ki ai. Ka mau hanga atu ki he taʻu foʻou, ke foaki ʻemau moʻui maʻau Sīsū. Fakaʻilongaʻi ʻa kimautolu ʻa e maka ko ho taʻataʻa. Ko e maka fakamanatu ia ki heʻemau moʻui ʻa ho taʻataʻa Sīsū. Fakaʻilongaʻi kimautolu ʻaki ho Laumālie Māʻoniʻoni, ke mau hoko ko ha tokotaha muimui moʻoni, mateaki kiate koe kae ʻoua pē ke hāʻele mai. ʻEiki, ʻoku ou fakafetaʻi, ʻoku ou fakamālō kiate koe ʻa e folofola ʻaho ko eni. Ke langilangiʻia pē ʻa ʻAfiona, ko e lelei kotoa mo e ngāue ʻaho ko eni, ke langilangiʻia pē ʻa ʻAfiona. Tāpuekina ʻa ho kakai ʻOtua, koeʻuhi ko e taʻu ko eni ʻoku ʻamanaki ke mau hoko atu ki ai. ʻOmi ha ivi, ʻomi ha mālohi, ʻomi ha poto fakaʻotua, tataki ʻa kimautolu ke mau hanga atu ki muʻa. Ko e hā ho finangalo ki heʻemau moʻui, kae fakafetaʻi ʻOtua, koeʻuhi ko ʻemau tali koe Kalaisi, ko koe homau maka hūfangaʻanga, ko koe homau maka falalaʻanga, ko koe homau maka ʻamanakiʻanga ʻo e taʻu ko eni foʻou ʻamanaki ke mau tūʻuta ki ai. Mau kole kiate koe ho Laumālie Māʻoniʻoni ke ne tataki kimautolu. Talamai ho folofola, ka taki kimoutolu hoku Laumālie, ʻikai te mou hē, te ne taki kimoutolu ki he moʻoni kotoa pē, mo e totonu kotoa pē. ʻOku ou lotu kiate koe, hanga ʻo tataki ʻa Tonga kotoa pē ʻoku fanongo ki hoʻo folofola he ʻaho ko eni. Hanga ʻo tataki, pea ke fakamonūʻia hono hala, fakamonūʻia mo ʻene ngāue kotoa pē, ke foaki kakato ʻene moʻui maʻa ʻAfiona. Tāpuekina ʻa ho kakai ʻoku vete ʻi he tapa kehekehe ʻo e foʻi kolope, ʻa Tonga kotoa pē. Mau lotu atu kiate koe ʻOtua koeʻuhi ko homau Tuʻi, Siaosi kae ʻumaʻā e Kuini mo e Fale ʻo Tupou. Pea pehē ki he Kuini Halaevalu Mataʻaho kae ʻumaʻā e fale kotoa pē. Ke tāpuekina pea ke fakamonūʻia honau hala, pea ke tataki kinautolu ʻi he moʻoni mo e totonu kotoa pē. ʻEiki, ʻa e ngāue ʻaho ko eni mo e lāngilangi kotoa pē, mau fakafoki hake ke teunga ʻaki ʻa ʻAfiona. Mau fakafoki hake ki he maka fakaʻilonga ʻaki kimautolu ʻa ho taʻataʻa Sīsū. Mau fakafoki hake ho kolōlia lāngilangi. Mau kole ʻa e ngaahi meʻa ni kotoa pē ʻi he huafa ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Ka ko e kelesi ʻa e ʻOtua mo e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ke nofo ʻiate kimautolu ni pea ʻoua naʻa hili, kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Tauange ki he ʻEiki, tau maʻu ha fakaʻosi taʻu monūʻia, pea kelesi ia, pea tāpuekina kitautolu ʻe he ʻEiki, ʻamanaki ke tau aʻusia ʻa e taʻu ko ē ke tau fononga pē mo e ʻOtua, mo e maka ko Kalaisi, kae tonu ʻetau laka he māmani ko eni. ʻOfa atu ʻaupito kiate kimoutolu. Tauange ki he ʻEiki ke ne tāpuekina ʻa e Tonga kotoa pē, pea tau aʻusia ʻa e ʻaho ko eni. ʻĒmeni.